Suref-iyi, suref-iyi, suref-iyi ad fakeɣ awal. Sellek-d kan awal, wakken ad nefk awal i watmaten-nneɣ nniḍen, ma ulac uɣilif, ilaq ad nefk akk awal, ad s-nefk akk ciṭuḥ, ciṭuḥ n wakud, ma ulac uɣilif, ay atmaten. Gma-tneɣ ameqqran, kemmel deg wawal-ik s temɣawla kan ciṭuḥ, ma ulac uɣilif. Suref-iyi, gezmeɣ-ak awal s tamemt. Kemmel a gma. Ulac uɣilif, tanemmirt-ik a gma. Ur ntekkes ara ifadden i yimdanen. Loin de là. Wigi d-yeffɣen akka s tikli, fkan-aɣ-d ifadden. Fkan-aɣ-d ifadden. Rẓan, ils ont brisé la vitre. Point à la ligne. Donc, nekkni acu i ilaqen ad t-nexdem? Ad sen-nefk ifadden, u ad d-nernu ifadden i tmurt taqbaylit. Donc, le pouvoir, d acu i yugad ass-agi? Yugad imdanen-agi d-yeffɣen, ad ḥun. Yugad-iten. Sincèrement, yugad-iten. Ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ ameqqran, aḥuddu aḥunnu fell-ak, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Dda Ḥmed, azul fell-ak a Dda Ḥmed. Ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i keččini i d-yefkan deg wakud-ik, telliḍ gar-aneɣ. Asawaḍ ar ɣur-k a Dda Ḥmed. Azul fell-awen, azul, nekkini, je vous encourage. Teẓram akk belli nekk d amɣar. Mais quand même, ma ttwaliɣ akka des actions am tigi, ferḥeɣ mliḥ. D'ailleurs, tabaɛeɣ-ten warrac-agi, tabaɛeɣ-ten mliḥ mliḥ. Ttaliɣ-d akka ar ɣur-sen, spartajiɣ-ten. Ahat ur sɛiɣ ara d acu ara d-iniɣ, lameɛna tella yiwet n lḥaǧa kan. Mi ara ten-ttwaliɣ, ttmektayeɣ-d aṭas n leḥwayeǧ gi lliɣ nekkini, Maǧid, tessneḍ-iyi, gi lliɣ nekkini, xeddmeɣ-tent, qqareɣ-as, a wi llan, a wi d-yerran leɛmer akka n wigi, ad dduɣ yid-sen diɣent, wa ad rnuɣ ad xedmeɣ. Ɣas akken xedmeɣ, xedmeɣ, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ xedmeɣ, ula d nekkini. Meɛna, ayagi xeddmen akka tura, qqareɣ-as, a wi d-yerran leur âge, tarbaɛt-agi, ad iliɣ ula d nekkini am nutni. Lukan zmireɣ, ur zmireɣ ara, ad wen-d-iniɣ ur zmireɣ ara. La tension txebbeḍ deg-i, tittint, j'oublie. D'ailleurs, à chaque fois que zgelli uliɣ-d, aḥeqq Rebbi ay atmaten, ar d-uliɣ ɣer live-agi. Mbeɛd, ccɣel, ur fhimeɣ ara akk amek ay d-ufiɣ iman-iw ṣubbeɣ, mačči d nutni i iṣubben, nekk i iṣubben. C'est comme si j'ai pas compris le sujet, ruḥeɣ akk anda nniḍen, ur fhimeɣ ara akk acu yeḍran, uɣaleɣ, pour essayer de me, amek i qqaren akken tura, a Maǧid, ɛawen-iyi-d di leɛnaya-k. La mémorisation, quoi. Ad mémoriser, a Dda Ḥmed, ad mémoriser. Ad mémoriser, voilà. Donc, de plus en plus, aql-aɣ ntettu. Newweḍ-d yiwen lweqt ntettu. Ntettu, tura ma qqimeɣ nekkini di live, truḥ-iyi-d ini-d ad tt-id-iniɣ. Ay teǧǧeḍ nekkini 5 minutes, 10 minutes, ad ṣubbeɣ axir, parce que iruḥ wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ. Iruḥ. Par rapport ar Maǧid, par rapport ar ugad les jeunes-agi, tzemreḍ ad teqqimeḍ ahat ssaɛa tesmeḥsiseḍ i yiwen, mais ayen akken ara d-tiniḍ, yeqqim toujours deg uqerruy-ik, nekkni ur nezmir ara. Ad wen-d-iniɣ la vérité. Daymi, ma ad tsalim lɛebd meqqren, ǧǧet ad d-ihder axir, xaṭer ayen akken ara d-yini, yewwi-t-id, umbeɛd, ma yella tɛeṭṭleḍ, ad t-yettu. Ad t-yettu. C'est-à-dire ad iruḥ. Ɛawnet-aɣ i leɛnaya-nwen, a les jeunes i yellan akka, ma txeddmem les lives, ma twalam yiwen lɛebd meqqer ad d-yali ɣur-wen, tewwim-d un sujet, iɛǧeb-as, yuli-d, fket-as awal, imir, imir. Xaṭer mulac, iruḥ ayen akken i d-yenna, neɣ ayen akken ad d-yini, très intéressant, je suis sûr et certain, très important. Iruḥ-as. Donc, ad awen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, i leqdic-nwen, kemmlet. Nekkni, ayen umi nezmer ad t-nexdem. Nekkini aql-i xedmeɣ 200 euros de côté, kkseɣ-t-id i lwacul-iw, i la famille-inu, i yessi, winat, aql-i xedmeɣ 200 euros-agi, neɣ amek ara sen-tsemmi s teqbaylit, 200 euros de côté. Ad ẓreɣ kan amek, ceggɛet-iyi-d amek i ilaq ad t-ceggɛeɣ, soit i warrac-agi ileḥḥun, soit meḥsub i wayen i ilaqen. Nekkini 200 euros-agi rriɣ-tent de côté. Init-iyi-d amek ara t-ceggɛeɣ, init-iyi-d amek ara t-versiɣ, neɣ init-iyi-d ma yella wa d-iruḥen ar ɣur-i, anda akka xeddmeɣ di Lidl-agi, ad s-t-fkeɣ ɣer ufus, ad t-yawi i warrac-agi, neɣ ad t-yawi, ur ẓriɣ ara. D ayen umi zemreɣ, zemreɣ i 200 euros, je suis prêt à... Ma d lqecc, diɣen takit lqecc, sɛiɣ aṭas n lqecc, nhegga-ten-id, ad ten-nefk niqal i Humanis, mais je préfère ad ten-fkeɣ ma yella Aẓar Rouge neɣ acu, ma yella zemren ad d-ruḥen ar ɣur-i, Maǧid ad k-d-fkeɣ, Maǧid yessen l'adresse-inu, yessen téléphone-inu, ad yi-d-iceggeɛ aṭas n lqecc i yellan, aṭas, sɛiɣ les micro-ondes, sɛiɣ beaucoup de choses, ad t-fkeɣ i Uẓar Rouge, ad t-ifreq akk i warrac-nneɣ. Voilà, awal-iw ar da, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, tanemmirt i wafud-agi d-tefkiḍ, tanemmirt i wafus i tayet-agi d-tefkiḍ, ama s usurdi, ama s lqecc, ama s wayen akk umi tzemreḍ. Même s wawal a Dda Ḥmed diɣen, d ayen igerrzen s waṭas. Xaṭer même afud, tzemreḍ ad t-id-tefkeḍ s wawal, s tikti, s usurdi, s wayen akk yellan. Tanemmirt-ik i kečč i d-yefkan deg wakud-ik a Dda Ḥmed, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Mulud. Mulud, azul fell-ak. Ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i yellan gar-aneɣ, akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Mulud, ma yella tesleḍ-iyi-d. Ad k-selleɣ a Dda Maǧid, azul fell-awen, azul fell-awen kul yiwen s yisem-is, aḥuddu ḥunnu fell-awen, bɣiɣ kan ad cekkreɣ arrac-agi i ileḥḥun, lḥaǧa yelhan, lḥaǧa yessefraḥen, parce que ttabaɛeɣ-ten nekkini seg wasmi bdan, qbel ad bdun yakk, parce que ttaliɣ-d ɣur Nassim, je suis abonné à lui. Atan tessneḍ-iyi acḥal iberdan ttaliɣ-d ar ɣur-k a Maǧid, bɣiɣ ad k-cekkreɣ parce que tu es sur le terrain, tettakeḍ seg wakud-ik, aḥuddu ḥunnu fell-ak. Lḥaǧa nniḍen, acu ara k-iniɣ, les actions am tigi ttaken-d la force, ttaken-d adɣes, ad nkemmel ar zdat. Ayagi neḥwaǧ nekkni. Ncallah kan ad ilin s waṭas Iqbayliyen ad iruḥen ar Genève, parce que ilaq ad ilin, ilaq ad ruḥen, ilaq ad ɛawnen, kul yiwen amek yezmer ad iɛawen. Ma ur ruḥen ara ad ɛawnen. Lḥaǧa nniḍen, aql-i nekkini di tmurt, atan teẓriḍ a Dda Maǧid, tettwaḥres liḥala dagi. Ncallah kan ad ikkes fell-aneɣ, ad kksen fell-aneɣ iɣeblan. Grâce à vous qu'on tient le chemin. Dagi s ara t-id-iniɣ, aḥuddu ḥunnu fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Merci a Dda Maǧid. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmulud, tanemmirt-ik keččini i d-yettaken akka afud xas s wawal. Am akka i d-nenna i tmurt, ḥercawet teswiɛt. Kunwi yellan i tmurt, ssarameɣ xas ahat tqeddcem, ad tqeddcem kan ayen imi tzemrem, u win yufan ur nebɣi ara ad nernu, ad rnun watmaten-nneɣ ɣer leḥsab, ad yali leḥsab, ad yimɣur. Nessaram ad tqedcem kan akken iwata lḥal, akken tzemrem kan, s lemḥadra, wakken ur d-ittili ara wayen icemten fell-awen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lmulud, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, tanemmirt akk afud i d-tefkiḍ. Ḥuddu ḥunnu fell-ak. Gma-tneɣ Luṭfi, azul fell-ak, amastan-nneɣ, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik, a gma-tneɣ Luṭfi. Ssarameɣ keččini, surtout keččini di tmurt n Montréal, ssarameɣ ad ɣ-id-tmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef unejmuɛ ara yilin ar azekka akked tikli ara yebdun di Montréal ar Ottawa. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Luṭfi. Tanemmirt-ik, gma-tneɣ Lmajid, azul fell-ak, azul akk fell-awen, inebgawen n lḥerma i yellan dagi di srid, ama d Dda Malek, ama d Dda Karim, ama d Dda Karim wis sin, akk gma-tneɣ ameqqran, d Maliko. Tajmilt i Dda Ḥmed, i d-yefkan deg wafud n daglas, i d-yefkan daɣen lemɛawna, swa i warrac-agi neɣ i teqbaylit en général, ad s-nini tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt yal yiwen, yal yiwet, ad d-ifken, wala ma d lehdur kan akkagi, neɣ wala ma d une pensée, d tiktiwin ad tt-yesɛu deg wallaɣ-is, ad s-nini Tanemmirt-ik, neɣ tanemmirt-im. Donc, gma-tneɣ Lmajid, nkemmel toujours, mi commencé les actions-agi i xedmen akka warrac-agi-nneɣ, ama di Fransa, neɣ ama dagi di Montréal, ad s-nerr tajmilt tameqqrant daɣen i yizmawen, neɣ izumal n tmurt taqbaylit, ad t-id-ɛawdeɣ, u mazal ad t-id-ɛawdeɣ, acku ad iqqim deg umezruy ayen i xedmen akkagi, ad iqqim deg l'histoire. C'est pas facile, hein. Nekkni aql-aɣ ntabaɛ-iten deg srid-agi yal ass, hein, mais mačči d ayen iweɛṛen, mačči d ayen i isehlen. Ẓram aytmaten tiyessetmatin, ça demande beaucoup d'efforts, ama physique, ama moral, et surtout physique. Donc, la marche ad ilin azekka dagi di Ottawa, di Montréal, alma d Ottawa, tkumansi c'est le siège d'Amnesty International, anida numen ẓernaɣ dinna deg le siège d'Amnesty International dagi à Montréal. Mačči d tikkelt tamezwarut, ama d tikkelt tis snat, anida aɣref aqbayli ad iruḥ ad iqqim dinna, différentes actions i yexdem dinna. Donc, uɣalen dinna di Amnesty International, ssnen-aɣ iɣerfan akk i yellan opprimés, ttwassnen dinna. Mačči d aɣref aqbayli kan, acku aɣref aqbayli idum dinna. Donc, c'est une très belle initiative, le commencement i xedmen dinna. Gma-tneɣ Lmajid, llan imḍebbren i yellan dagi, qui s'occupe de la marche-agi, ama d Dda Ɛmer Mecqan, neɣ d weltma-tneɣ Tagrawla, neɣ d Tamussni, neɣ widak i yellan. Je pense que xedmen déjà un live là-dessus, neɣ ils sont en train de faire un live f wannect-agi, fkan-d akkit les détails n la marche-agi. Nekki nniɣ-t-id déjà, gma-tneɣ Lmajid, c'est akk les actions i yellan akk i tmurt taqbaylit, akken i tebɣu tella l'action-agi, tesɛa azal-is d ameqqran. Nekk ad sen-iniɣ aḥuddu, aḥennu fell-asen, ad neqqim did-sen, ayen i ḥwaǧen aql-aɣ dagi, ad netbeɛ did-sen alma wwḍen ar iswi n dagla-nsen, alma wwḍen ar Ottawa, anda ad sersen tabrat, akken i sersen, akken ad sersen werbaɛen i yellan di Fransa, au niveau de Nations Unies à Genève, nutni dagi daɣen ad ruḥen ar le Parlement d'Ottawa, y compris, je pense, daɣen même le consulat neɣ l'ambassade n udabu amhersan dinna di Ottawa, anda ad sersen daɣen les doléances-agi-nsen. Aṭas i s-iqqaren comme quoi atan ixeddim-agi neɣ leqdic-agi d winat, aṭas i t-id-iẓerren s yiwet n tmuɣli nniḍen, mais akken i d-nniɣ akken a gma-tneɣ Lmajid, ma d-awḍen ar taggara-nni n yiswi n dagla-nsen, asṭalayed, même widak-nni i yellan mxalafen tiktiwin, uɣalen-d s lɛasn ass-agi, dans des lives, ass-agi, iḍelli, et félicite les actions-agi xeddmen akkagi, parce que ad tuɣal ar tin n teqbaylit, c'est dans le cadre humanitaire. Ma d-tiniḍ taqbaylit, taqbaylit, c'est universel et humanitaire. Donc, uɣalen-d même rbaɛen aytmaten-nneɣ akkit, neɣ tiyessetmatin-nneɣ, ttcekkiren-d akkit les actions-agi xeddmen akka iqbayliyen-agi, ttagaden la couleur politique, ttagaden une casquette politique et tout. Nekkni annect-agi aytmaten tiyessetmatin, d taqbaylit kan i ixedmen annect-agi. Donc, kul yiwen ad tt-iḥseb, neɣ ad tt-ixdem deg tmuɣli n dagla-s akken i yebɣa. L'essentiel, c'est la Kabylie qui est en marche. Awal-iw ar dagi, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Lutfi, tanemmirt-ik akk i wayen d-tenniḍ, tanemmirt akk i usefhem-agi s ttfaṣil i wayen icudden ar tikli uzekka d unejmuɛ ara yilin diɣen azekka dinna di Montréal. Nessaram diɣen aṭas n yemdanen ara yilin di lǧiha-nni, aṭas n wid ad d-yefken afud, aṭas n wid ara yerren azal i tmesbanit-agi ara yilin dinna azekka di Montréal, alamma d Ottawa. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Malik At Lḥusin. Azul fell-ak a gma-tneɣ Malik, ansuf yes-k, ssarameɣ tgerrzeḍ. Tanemmirt i keččini i yellan yid-neɣ, tanemmirt i kečč i d-yefkan deg wakud-ik. Gma-tneɣ Malik d yiwen diɣen imḍebber i yellan deg umussu ufran iman d aqbur, di le sud neɣ di Toulouse, d netta i yellan ɣef uqerruy n tuqqna n Toulouse. Tanemmirt akk i leqdic iqeddec, tanemmirt akk i win d-yettak i teqbaylit. Akken yuɣal usawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Malik. A Malik, ur k-id-nsell ara, kkes amikru-inek ma ulac ugur. Ur k-id-nsell ara a Malik. Amikru-inek. Tura nsell-ak-id, tura nsell-ak-id. Ila, Azul akk i watmaten-nneɣ, azul i gma-tneɣ Lutfi, azul akk i watmaten-nneɣ i d-yulin akkagini, ama d gma-tneɣ Meqqran, neɣ atmaten-nneɣ akk i d-yulin, Maliku, neɣ gma-tneɣ Karim, akk atmaten-nneɣ, azul akk fell-awen s umata. Ad nebdu kan awal s tejmilt tameqqrant ara nerr i warrac-agi-nneɣ, ama d Nassim, ama d Lwennas, ama d Muḥ Ssaɛid, ama akk d arrac-nneɣ i d-iheggan yiwet l'action am tagini s wazal-is. Ad s-nini tanemmirt-nwen. D'ailleurs, l'action-agi-ni atan d tin i d-yewwin une autre action pareille, hein, i Canada, ma nini daɣen akkin i warrac-nneɣ di Canada, tanemmirt tameqqrant. Gma-tneɣ Lutfi yenna-d yiwen wawal uqbel ad tettuɣ ad d-zwireɣ seg-s, yenna-yak, c'est une action humanitaire. Eh ben oui, c'est une action humanitaire. Arrac-agi d-ixedmen l'action-agi-ni, eh ben, c'est un collectif des Kabyles i d-ibedden i wakken ad bedden ɣer tama n imeḥbas-nneɣ, i d-ixedmen, i d-yewwin l'idée. Et derrière, ben, l'Azarouj, d'ailleurs, tura kan i d-imeslay gma-tneɣ Meqqran At Ccix, le président de l'Azarouj, et la Ligue kabyle des droits de l'homme, diɣen i yellan ɣer tama-nsen, yiwen d nekkini, je suis un membre de la Ligue des droits de l'homme, et à mon nom, au nom de la Ligue des droits de l'homme kabyle aussi, je rends hommage à ces braves militants kabyles qui sont en train de continuer le combat pour libérer nos otages i yellan akkagi di leḥbas n temharsa. D tidet, ayagi akk i d-nnan akkagi watmaten-nneɣ yesɛa azal, maca ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa daɣen, d akken aɣref aqbayli d win yettkemmilen amennuɣ-is mkul tikkelt amek. Tikkelt-agi-ni, ata d arrac-agi-ni i d-ixedmen l'action-agi-ni, et d'ailleurs, kullec iḥerrek deffir-sen i wakken ad tbeddel l'action-agi-ni, i wakken ad tesɛu vraiment, ad taweḍ ɣer uzref-nni bɣan akken warrac-nneɣ. Nekkni aql-aɣ ɣer tama-nsen, nbedd ɣer tama-nsen, u mazal ad nbedd ɣer tama-nsen. D'ailleurs, ad nerr daɣen tajmilt akk i Yiqbayliyen i ten-id-immugren deg ubrid, neɣ i iruḥen, ils les ont rejoints, hein, ils ont marché un petit peu avec eux pour leur donner du courage pour être avec eux, hein, carrément. Eh ben, tanemmirt tameqqrant akk, yeɛni, kini Iqbayliyen-nneɣ i yerzan ɣer warrac-agi-nneɣ deg ubrid, daxel n ubrid akka, ruḥen ɣur-sen, wa yewwi-yasen, mkul yiwen d acu i sen-yewwi, hein. Et en plus, aṭas imeɣnasen-nneɣ diɣen i yeddan di tikli-agi-nni, iman-nni, tanemmirt-nwen d tameqqrant. Arrac-nneɣ di Kanada i d-yettheggin la marche uzekka diɣen, ad sen-nini afud igerrzen, aql-aɣ ar tama-nwen. Ilaq ad nẓer diɣen akkin aytmaten d akken arrac-nneɣ diɣen akkin di la Suisse, MAK Suisse, hein, ɣef uqerruy-nsen gma-tneɣ Augustin, i d-yettheggin un rassemblement i wass n 28 di ccher-agi, i wakken ad nqabel neɣ ad nmager arrac-nneɣ yeddan. Dagi diɣen ad nesɛeddi tiɣri akk i yimeɣnasen-nneɣ i yettidiren di l'Europe, i izemren ad fken afud, i izemren ad xedmen un déplacement i wakken ad ilin di le rassemblement-agi-nni ay yilin di Genève le 28 septembre-agi-nni, anida on va accueillir les marcheurs-nneɣ de la liberté. Le rassemblement, ben, il est organisé par la section le MAK Genève, la Suisse, en collaboration avec une association des Kabyles de Suisse aussi, iman-nni tanemmirt-nsen diɣen, i wakken ad nebded ɣer tama-nsen warrac-agi, i wakken diɣen ad nfak l'action-agi-nni s yiwen n rassemblement d ameqqran zdat les Nations Unies de la Suisse. I wakken ad fakeɣ awal-iw ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-iniɣ kan sin imeslayen, yenna-ten-id Dda Ferḥat, yenna-d: "Abrid n tlelli ɣas s wudem uffir, ulac amlelli, ulac tuɣalin ɣer deffir." Nekni amennuɣ-nneɣ nettkemmil-it s yergazen, s tlawin, nnif d lḥerma n teqbaylit. Ad fakeɣ awal-iw s wannect-agi-nni, parce que gma-tneɣ-nni i d-yennan zgelli-nneɣ yesserɣ Leqran neɣ s d acu i yexdem. Nekni, on condamne, hein, fermement cette action, le MAK ur yelli wara di temsal-agi-nni. Le MAK, c'est un mouvement libérateur, c'est un mouvement qui combat pour libérer la Kabylie et qui combat pour mettre en place le projet de la Kabylie de demain, et ça sera une Kabylie, une fédération kabyle, laïque, démocrate et populaire. Alors, aytmaten, awal yenna-t-id gma-tneɣ Maǧid Zegli, nekk aql-i ɛawdeɣ-as-d tura, amussu n ufraniman n tmurt n Leqbayel yettnaḍaḥ i wakken ad d-yawi tilelli i uɣref aqbayli. Daxel n uɣref aqbayli, win yellan d ineslem, neɣ win yellan d akrityan, neɣ win yellan d ayen nniḍen, nekkni ad t-nqader, ad t-nesres ɣef leqray-nneɣ, ma mazal kan yettqadar la loi n tmurt n Leqbayel, nekkni ad t-nqader, ihi afus deg ufus i tlelli, i yal tama asiwel-nneɣ d aqbayli, tilelli i yimeḥbas-nneɣ, tilelli i yal aqbayli, i yal taqbaylit yettidiren akka di leḥbas n tmersa tazzayrit. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt i Maǧid, tanemmirt akk i watmaten-nneɣ, tanemmirt-ik a gma Lutfi, tanemmirt akk i warrac-nneɣ i iqeddcen, i yettaken afud. Ad fakeɣ s yiwet tejmilt tameqqrant ad s-rreɣ i gma-tneɣ Azwaw At Qasi, i yellan sur tous les terrains, s-iniɣ i gma-tneɣ Azwaw At Qasi, le président de la Ligue des droits de l'homme kabyle, tanemmirt-ik ay Azwaw, tanemmirt-ik, tanemmirt akk i yergazen, i tlawin i iqeddcen i wakken ad nerfed iqerray-nneɣ gar leǧnas. Afud igerrzen, tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen talwit. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Malik, tanemmirt akk wayen d-tenniḍ, imeslayen s wazal-nsen. D tiɣri i d-ikkan seg wul, i yettruḥun ar wul, d imeslayen yellan s wazal-nsen, d ayen yelhan. Voilà, atnad imeslayen n wid i yellan d imḍebbren neɣ d wid d iɛeggalen umussu n ufraniman. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma-tneɣ Malik. Wetma-tneɣ Maliku, Mali neɣ Malika, azul fell-am a wetma, ansuf yes-m, ssarameɣ tgerrez. Tanemmirt i kem-id-yuɣalen tikkelt nniḍen, tanemmirt i kem-id-yettakken deg wakud-im yal tikkelt tiliḍ gar-aneɣ. Ad kem-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-m a wetma-tneɣ Malika. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ, a Maǧid, ttu, ad txedmeḍ un autre live, anda ad s-tiniḍ i Ferḥat ad d-yas, axaṭer les cas. Ilaq ad nẓer acḥal ay yijin imeɣnasen ay ddun, akken ad d-nekru lkar. Xaṭer llan les cars, ufan un car 55 places, mais là, c'est-à-dire plus on est nombreux et moins cher est la place. Donc, ad tɛawdeḍ un autre live neɣ amek? Ssarameɣ, wetma-tneɣ Malika, ma yella gma-tneɣ Ferḥat dagi i yella, neɣ Yuba ad d-alin, ad d-mmeslayen, ad d-fken Ad sen-ceggɛeɣ un message. Ad s-iniɣ ad d-alin ar live-nni. Sawel-asen nekk, axaṭer ur zmireɣ ad sawleɣ syagi-ni, tilifun-agi atan occupé, ma yella ffɣeɣ syagi, non, tura ad ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ. Sawel-asen. Ma d srid, sɛiɣ azekka srid, nekkini ad dduɣ akked warrac-agi srid, tameddit diɣen sɛiɣ srid, wakken ad nexdem tikli-nni akked unejmuɛ-nni ara yilin i Montréal, akk tikli-agi ara yilin dagi, ad tt-id-nejmeɛ ɣef ubrid, ad nexdem srid, i gar ilin deux fenêtres anda ara d-nexdem yiwet i watmaten-nneɣ n Kanada, tayeḍ i watmaten-nneɣ wukud lliɣ akka tura di Fransa. Maca ma yella wamek a wetma-tneɣ Malika, ad sen-tessawleḍ ad d-alin, wakken ad d-sfehmen s telqay i watmaten-nneɣ yebɣan ad ddun ar Genève, ar umraḥ n uxxam n leǧnas yedduklen, yif-it ad d-ruḥen axir tura ad d-mmeslayen, atan llan 190 lɣaci neɣ 200. Azekka diɣen ad d-nɛawed diɣen tiɣri nniḍen, yal tikkelt ad d-nsawal, alamma d asmi ara yaweḍ ass n 27 deg waggur-agi. Ma ulac ugur, a wetma-tneɣ Malika, sawel-asen ad d-iruḥ Ferḥat. Ad sen-ceggɛeɣ un message, ma ur d-rrin ara azekka. Ulac ugur, azekka aql-i sɛiɣ nekkini srid. Ẓriɣ ara balak ṭṭsen. Ya, tiɣri-agi ad tt-id-ttɛawadeɣ yal tikkelt, wakken-nni Iqbayliyen, Tiqbayliyin yellan, C'est important, c'est important. Ar umennuɣ. Ay atmaten tayesmatin, win yebɣan ad yeddu ad yanskri ɣer gma-tneɣ Ferḥat d gma-tneɣ Yuba, ad nexdem après tiwlafin anda ara d-nexdem uṭṭunen-nsen wakken ad sen-tsawlem. Ma d wid ur ixeddmen ara, ur sɛan ara iṣurdiyen, neɣ mazal ur sɛan ara lekwaɣeḍ, ur zmiren ara ad ddun, axaṭer xuṣṣen ttawil iṣurdiyen, kkren-d watmaten-nneɣ d imeɣnasen, nnan-d win yebɣan ad yeddu, ur yesɛi ara, ad yerkeb i lkar, nekkni ad nxelleṣ imekwan-nsen, bɣir ugur. Wigini d atmaten-nneɣ i yella, ata gma-tneɣ Karim, dɣa yid-neɣ i yellan aṭas n wid i d-yennan akka. Ssarameɣ gma-tneɣ Ḥasan diɣen, Ḥasan At Ɣazi, yenna-t-id, d imdanen i yettaṭṭafen deg wawal-nsen, win yebɣan ad iddu, ansuf yis, bla leḥya, ulac win ara t-id-ixeẓren, ulac wa s-yinin ur texliṣeḍ ara, ad yerkeb ar lbus, ad iddu bla akukru, ulac akugur, llan watmaten-nneɣ ad kubrin les frais-agi-ni, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Ma yella Ferḥat diɣen yella dagi ad d-yali, wakken ad d-yefk tiɣri, ansuf i gma-tneɣ Ferḥat neɣ gma-tneɣ Yuba. Wetma-ten, Ttxil-k, ttuɣ yiwen wawal kan, t-id-nniɣ ara, ttxil-k. Ulac ugur a gma-tneɣ Malik, ad ssawaḍeɣ ɣur-k, après ad nerr awal i gma-tneɣ Karim. Ad ssawaḍeɣ ɣur-k a gma-tneɣ Malik. Tanemmirt-ik. Bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ awal ɣef temsalt n Waksal Belɛebbasi, i wakken ad s-nini i Waksal Belɛebbasi, imi ad d-tuɣal lexbar la justice n Fransa deg ssmanat-agi d-iteddun, d akken aɣref aqbayli ata ɣer tama-k, afud igerrzen, bon courage, et la suite, et aɣref aqbayli neɣ imeɣnasen n umussu n ufran iman n tmurt n Leqbayel, atni ɣer yidis-ik alamma d la fin, ça veut dire alamma newwi-d tilelli n uɣref aqbayli. Ad d-uɣaleɣ ɣer la marche-agi-nni, ad d-greɣ tiɣri diɣen nekkini dagi i werbaɛ-nneɣ di Toulouse, parce que nekkni aql-aɣ nettorganizi-d déjà, déjà norganizi-d iman-nneɣ i wakken ad nruḥ, déjà nesɛa snat les voitures, ma yella win i yebɣan ad iddu, atan qqiment trois places, ma yella win nniḍen i yesɛan ṭumubil diɣen yebɣa ad iddu, eh ben, ad aɣ-d-ikuntakti, en tout cas les contacts-nneɣ ad ten-id-banen sur internet, win yebɣan ad aɣ-d-ikuntakti. Ilaq ad nebded ɣer tama n imeɣnasen-nneɣ, d tiɣri n nnif, d tiɣri n lḥerma i yal aqbayli, yal taqbaylit i izemren ad d-ikkes di lweqt-is, ad iddu, ad ibded di Genève, d ibeddi kan, d weekend kan, zdat wayen i xedmen warrac-agi-nneɣ i yeddan acḥal n les kilomètres, tura acḥal ayagi, ça fait 26, 27 jours ayagi d win iteddun, neɣ zdat imeḥbas-nneɣ, carrément, neɣ les condamnés à mort, neɣ imeḥbas-nneɣ i yettidiren akka di leḥbas n temhersa tazzayrit. Ihi, atan tiɣri i yal aqbayli, yal taqbaylit i yebɣan ad iddu ɣer la Suisse, ad ikuntakti imeɣnasen-nneɣ. Ma dagi di le sud, ad aɣ-d-ikuntakti nekkni, ma di Paris, neɣ iqerreb ar Paris, iba ad ikuntakti imeɣnasen-nneɣ, i wakken ad nurganizi iman-nneɣ, ad nqedcet, ad nruḥ ar Genève, ma neddukel s waṭas yid-neɣ, nezmer ad nkubri, akka i d-yenna gma-tneɣ Maǧid, igad yesɛin ara, ad ten-nkubri, parce que mačči d iṣurdiyen i d ṣṣeḥ, d irgazen i d ṣṣeḥ, d tilawin i d ṣṣeḥ, neḥwaǧ irgazen, neḥwaǧ tilawin, wid yesɛin ara ad ten-nkubri, il suffit kan ad aɣ-d-kuntaktin, nekkni ad naf la solution. Tanemmirt-ik a gma Maǧid, surfet-iyi mi d-uɣaleɣ akkagini, balak, surfet-iyi. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Malek, tanemmirt-ik akk wayen i d-terniḍ akkagini i teɣri-agi d-txedmeḍ, tiɣri tegmat, twizi, wakken-nni ma llan wid yellan di Toulouse, ad t-id-ɛawdeɣ, llant snat tkeryas ara yeddimarin, xuṣṣent-ten tlata imekwan wid yebɣan ad ttikin, wid yesɛan diɣen tikeryas bɣan ad ruḥen, ad sawlen neɣ ad d-fken akkagini, siwel i gma-tneɣ Malek, wakken-nni ad yernu diɣen netta ad d-ixẓer wid ara yeddun yid-s. Wakken-nni ur ḥettlen ara lɣaci, ur ɛeggzen ara. A win yufan ad nexdem akk ttawilat, wakken-nni atmaten-nneɣ ad izmiren, kra n win yebɣan ad iddu, ad yizmir ad iddu. Tanemmirt-ik a Malek, tanemmirt i tiɣri-agi-ni, am akken d-nniɣ terniḍ-d awal, am tiqit tamemt, ayen igerrzen s waṭas, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ad yuɣal wawal i gma-tneɣ Karim, azul fell-ak a Karim, a gma tikkelt nniḍen, ansuf yes-k. Surfeɣ kan i leɛḍil-agi, ahat wakka d-izzi wawal, nɛeṭṭel ciṭuḥ. Akken yuɣal wawal, d-ternuḍ diɣen, ma yella d acu ad d-ternuḍ deg wayen i d-nnan akk waytmaten-nneɣ, asawaḍ ṛṛuḥ i gma-tneɣ Karim. Tanemmirt-ik a Majid, ur yelli wacu ad d-tiniḍ deg ssmaḥ neɣ acu, aql-aɣ neqqim dagi, de toute façon, nniɣ-ak-d, aya-nni nebda c'est jusqu'au bout, ama deg live, ama deg tikli, ama di kulci. Acu ad d-rnuɣ tura, ad d-nini akk, nenna-t-id, nnan-t-id watmaten. L'action-agi nenna-d, bien sûr, comme c'est une organisation quand même, bac akken ad naf amek ara nexdem, amek ara norganizi ccɣel-agi, atmaten yebɣan ad ddun, ad d-ɛeggnen, ad d-siwlen, ad d-inin, voilà, ad d-fken le nom, ad iliɣ dinna, bac ad nẓer acḥal imukan i ilaqen, ma un bus, deux, une voiture, deux, yiwen ad yaru, c'est une organisation. Et plus on est nombreux,